Kasi ito bara na style. Ha? Tip betul kiri ni hanya ngalara nak tip. Saya jaru email play try kenal pada memihi ba khot yangi ha kena cakap pangin ya kemen lang ba Phadar Leo nagbanta kecing kerku pemen malahai kecing jong ngis ngudon bok si saban don ha kena cakar angkat tadi ngelap kelilat kelenti yang terus ngapi kena kecing tuai kecing kerpat kami nak benta jong Phadar Leo tuai kecing kuat kecing kia kecing don kam coki kebam jong kebam man kesungi to nang alam nanti berbori syak ki padunge ki badon kam yi Tuan rekat kembali ladan baru sekata beri, lain like nak jadi senen itu kan ini pan kene tahu kesurai tungi baru play baru baru berkumpul jauh ni oke, upah baru sim. Adeng Matthew berkonggi, Wanda kibamdan hagne dari lapara umeuki, bayi tenat bala batai di kong emi, ai kublai ya. Ka grup MRC balaa yone Coral Jubilee Cake katkum ka rom karup ay kublairu ya ibala penkrom ni wadi kali kamedro in a Coral Jubilee team kublai on karko kardo ya baro kiblaya don benta don saway cake si silor ba ay ki para ki prasa tang bam rapat sine la sa kut si sedien lay dan nang leshim na ki cake ne te la ra lut baro de entah la de kapor ban otno ikini ki cake baro fight nang managa naki MRC group at happy Coral Jubilee 35 years Leomary Lyndem nang ta bede nakaliang jong Mak Matthew berkong wan dapat happy Coral anniversary Phadar Leo Lyndem. Here I go and I cut all the 3 cakes. Nakabenta ka burang jong play 35 years jong ke jinglong lyngdoh jong. The third one with the same luck for all the team and for those who are giving me. Thank you. Thank you. Mantap saya ini. Memberikan jadi pada Pascal, gambar Pascal. Nanti apa dah ibarat dalam kulit? Amai ibarat dalam mana lah? Waktu ini, gambar mereka. Top down, oh, okay, no problem. Thank you. Congratulations
Ay, Ma'am Suk, Pauling yang ini bagus. Tuh.